Hnub no na lawv mus noj tshoob los ces no lawv pem noj tshoob los lawm, yuav thaij lawv tso rau zum YouTube lawm. Ob tug me koob yog ob tug no, ob tug phij laj nraug vauv no, niam tais Ncuab no na. Yog lawv yuav mus nkag hauv tsev. Lawv mus nkag hauv tsev os no. Lawv tsev yog qhov no na. Koj los tom no mas, los tuaj tom no, tom no thaij thiaj pom tas. No, no yog teb chaws Naj Cuas Lais lawv mus ua tshoob los, tus nyab mus ua tshoob los. Mus nkaus lawm sim ho lam tu sim yog wb li yooj yeem cuag nkaus nyab nrog vauv los tau qhov mus caw saum no tis yuav kuv niam txiv mus pom yawg. Qab phem rau yog qab ntsib tag li. Muab peb lub hauv nej los saib. Muab peb lub los, lub ib no. Lub ib, muab lub ib. Peb mus lub ib xwb, txhob muab ntau yam. Peb mus lub ib xwb. Lub ib los peb tsuas ua zoo nkauj. Muab ib lub ne, ib lub thiab. Tus saib, tus saib. Txoj heev mas nkag tas mas. Lub no los mus, lub twg? Me xwb, neeg siab zoo los peb yuav no. Ua ntau peb kas nplais nej txhob siab. Tuav kaus saib cas lub niag kaus no. Kaus kiag. Koj twb tsis ntov los. Yuav tsum muaj tias. Ntov, kwv xim. Ntsiag to, tsho ntsiag to los tsis hnov li no. Ua qhov ntawd thiaj qhav. Twg li as. Txhob ntog. Tuaj cuaj. Ntshai txeej kawg. Ib tsis pub txeeb ib qho li lawm. Nws paub tias tub yeeb luaj hawj no ntais na muaj cov nploog. Kuv ntawd me yog twb tsis ntuj no me. Neeg no yus mus taug xaiv tau mus na. Yog kawg. Peb sab kawg. Ua, me. Tuaj lawv poj cuag. Nej tsis paub tias npuas dawb paug no na, nej yog na, ua noj ntuj ntag. Me me. Ib tug los ua rau ob tug tshwb na. Lawv ua, muab, Lub no los tso, peb ua rau lawv tso. Tso rau lawv tso kom lawv mag tso. Lawv twb ua ib hnub tas. Hlwb tsawg li. Ntshab los na. Mus ntev los los tsis zoo li qub lawm. Yus ob no. Yus ob. Yus ob na. Peb cov yog cov qoom theb peb me me mus kua lawm yog mus kua yog. Txawv ni cov lawm. Peb tsis pub ntau na. Tham ma das xwb. Tsis li ntawd mas. Tuaj los 31, cuab qhav qhav no xwb. Koj ne, nws tsis qhav ces yus mag, yus mag yus es, kuv tias paub. Ib tug tuaj hais tag los ua los twb tsis mag ne. Txawm dag lawm. Txawm dag. Haus me, haus zoo nkauj a. Haus saib, yim na. Lub ais lub ib ne, tshuav ib lub thiab yog. Muab daj daj. Cov daj daj ua lus los. Lub ko ces coj mus hais, peb xyuas muab hauv li. Muab hauv rau qhov tias lub ntawm nej peb ces coj mus daj daj. Tsis tshua, tsis tshua. Nqa qhov hauv los tuaj, tsis muaj. Yog ob tug poj niam tias yuav ua txawg lug. Koj tau ob tug poj niam koj kom txawg, koj tau ob tug poj niam koj kom txawg lug thiab. Tsis pub seem txawv qhov na. Me me, me me. Ua no mas thiaj li os. Kuv twb tias tus me koob hais cas tuaj pob cuag yog lus tias pob cuag. Kawg los koj yuav koj kawg los txog los koj los koj thaum lawv los cog kos tib si. Thaum lawv cog kos. Thaum kos tug, thaum lub kos sab. Txiv yeeb los cog kos tib si. Txiv yeeb pob ntseg. Ntsaum pob ntseg tsis tau lawm. Phij Laj ne, kuv Phij Laj los soj. Phij Laj. No lawm neb xoom, thawj lwm neb xoom kom nws tua txawm lug. Peb, nej xoom tib tes thawj lwm os. Lawv dej caw, lawv dej ntau, nej tsis khwv xim kiag na. Kuv muab rau peb haus, peb khwv xim tshaj plaws ho. Peb koj yog nyiaj xwb na. Nyiaj dag ntag. Peb mus ntev ne, no, siv zog me tib si ntawd los, siv zog ntawd tuaj no. Dag ntawd. Yog nws qhov ces nws maj mam xwb, nws siv zog, nws qhov yog hliv puas qab khob nws ntov ib teg plaws. Nws twb ua kom siv yog kawg kiag na twb tsis tsaus ntuj nej na. Me nyuam yaus tsis hais lus yog na. Xaus lawm ne, mab no na ces tais ntsuab xwb ne. No tab sim no koj paub. No tas tas li os. Tus es no ces caws plhu na. Tus caws plhu, tus zaub nploos ntawm qaum ntoo. Tsaus ntuj mus tos xwb xwb. Cas tom no hais tsis, tom no tseem nrab ces tsaus ntuj tos xwb. Txaus ncho lawm twg los. Ib ce nyob kuv mus txawv tas ib sim no. Siv zog mej mas no yog mas mam. Tus nram no twb nrab ces tos tsis tsaus ntuj, tus nram no tsis tej tus puas tos thiab. Leo xa. Thwv no ua txawv tiag tiag lauj. Thwv no tos poj niam mus mus poj niam rov qab los los nws ua txawv txawv ne. Los, zoo mas, zoo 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 zoo. Siv zog, siv zog, ua kom tshab plaws pem mas. Nws mus caws plhu no, nws tsis ua qhov nim na. Nej ntsia pab no tus caws plhu. Rau lawv kom cov hluas tsis hais lus, tos nco ces nkos ntsuav. Los.